Hello, hello, hawi le vialte. Tlawmpal tein update ka vun tuah lai maw? Rak kai law. Cun tuzaan hi program ka nei ṭhan lai. Hello, hello, hello. Okay. Uh, rak kai law tlawmpal te update ka vun tuah lai cun tuzaan program uh, tuzaan cu a mak taktakmi program uh, ka nei mah kong cu tlawmpal ka vun i suai hna lai. Cu hlan ahcun uh, tuzaan lei ka chim dingmi hi thil dangpi si. I zapi nih kan ruah lomi a si tu lio i Zapi nih ceih ngaimi Hallelujah hei ti bantuk, sui khawng lawng hei ti bantuk le cun Hebrew kong hei ti pawl kha a tlangpi in update ka vun tuah lai maw? A biapi tuk ve mi si caah khan cun cyber truck kong he pehtlai in siseh a biapi tuzan lei i chim ka duhmi cu kan lungput cio kan hmuh ning cio kha langhter ka duhmi si. Kha kong he pehtlai in panga in ka chim lai. I comment zongah khan rak ṭial te u law. Pakhatnak ah vei in negative thinking le positive thinking in ka chim lai. Mi cu cu zei dah si ti cun a cangmi thil zeitindah kan hmuh kan pom ning kha ka vun chim ta lai. Pakhatnak i ka chim dingmi cu naitan ah Thangthang pa nih cyber truck Cyber Beast Foundation Series timi Founder Series timi kha a cawk i kha kong he pehtlai in keimah nih khan interview zong kha ka tuah i zei ruang dah ka tuah timi cu kha bantuk kong he pehtlai in nang hi a theimi na si caah rak kan halpiak te lam ka ti zapi ca siaherhnak in ka va tuah. Kha tikah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun a fawinak in negative thinking pawl nih maw mi thil tuah ning ṭhatnak le a hmu kho lomi pawl nih khi India ram hrawng i mirum pawl nih vanlawng te pawl an cawk i mah bu ahcun an caw ngia lo ba ngia te pawl kha an chim. Mah ka fianter ka duhmi cu zei si ti cun Laimi kan ruahnak maw? E Thangthang pa nih Tesla Cybertruck a cawk tikah hin Thangthang pa a cawk hlanpi khin Tesla kong khi ka rak leh la cang. A battery zeitindah a um, voikhat cha ta meng zet a kal kho, charger attention wire tuah ding a tangka zet a dih kho, a tire flat kho, mah te pawl khi a tampi khi ka rak leh la bel ko. Hei chim duhmi cu ka theih lo caah hal si loin zapi caah maw a tlangpi. Zeiruang cun kan theihnak cio kha cun lo. Kha tikah zeiruang dah ka hal ti cu annih kha business caah si lo. Amah ngaih awk le hman awk ah cawk tikah ka va hal tikah zeidah kan hmuh khawh ti cun mirum pawl in idea zeitindah tangka an hmuh ning, thil an cawk ning, suhbu an hman ning pawl kha tam tuk idea ṭhaṭha tampi kan hmuh. Kha kha tu kha hmuh kho loin a motorka cu cawngia mirum nih vanlawng panga an cawk hmanh ah an cawngia lo hei ti bantuk te hna mi mah khakha a rak i uar ngaimi negative thinking pawl khan tampi. I kha bantuk khan thil kha si lo kan duhnak kan i tinhmi khi hmuh piak thiam khi hau. Kha bantuk a chung thilri na hmuh lo khan cun na caah a sung taktak ti cun mah cun zeidah ra ri ti ahcun an vun chim cio tik ah kei cu ka uar lo zeicah ti cun a kal khawhmi meng tlawm tuk hei ti pawl kha si. Mah hin next step ah ka chim duh cun Laimi thinlung si. Tahchunhnak ah cyber beast truck kha atun tam tuk cang selaw kha lawng te kha kan duh hoi lai. Atu ah USA ah a hlei in upa pawl nih kan duhmi cu Toyota le Honda si. Zeiruangah? Hlan lio deuh a rak phanmi kuam in kan u le kan pale nih khakha motor ṭha si, Japan ser si, a fek a khang, a thilri man fawi, a rawh zong a remh fawi ti tikah khakha an duh i kan duh ve. Atu ah tahchunhnak ah cyber truck a paw i zapi nih cun duh lonak lawng te kha direct kan chim i zei ruang dah kan duh lo timi khi tampi kan chim kho lo. Zei ruang dah kan duh lai timi zong kan chim kho lo. Chim duhmi cu hin zeidah kan hmuh khawh ti cun Laimi cu mi thinlung le tuahsernak aa hngatmi kan si. Let u hmuh timi hawi hlan te i tuah hmasa hmuh hmasa khi a tam deuh kan rak si bak lo. Zeidah ka chim duh ti cun Thangthang pa nih cyber. truck a cawkmi khi interview ka tuahmi khi ka theih lo caah si loin khi chungah khin zeidah kan i cawn khawh le kan lak khawh lai cun a thei lomi nih zeitiang dah ṭhahnemnak kan chuahpi lai timi kha a si. Cu pinah ei le din le barbecue rawh le phak kalnak nuamhsaihnak kan tuahmi si lo. Kha khan e tu lio dothlen lio kha te hna cu ti ruatmi zong kha bantuk kha thinlung nem zong si cun a pahnihnak ah Kha bantuk ṭhatlonak lei a hmumi kha negative thinking si ṭha lo bantuk kha. A taktak ti ahcun Thangthang pa nih business ca cawkmi si lo, amah nih ngei ding a cawkmi si. Laimi chungin a ne in lawmhpinak theihterpinak khi kan tuahmi si. Hi kha bantuk tete kha Laimi nih tampi pawngkam le community le hawi he ummi kan si caah a ngaihchiatmi sin a ngaihchiatpi thiam, aa lawmmi sin lawmhpi thiam kha Baibal ca zong nih a kan duhpiakmi si. Cucu minung nih kan nunnak a herh pengmi si. Pumpak in a huat le nih rem le rem lo kha cu um ko seh. Okay, mah vial kha siseh law mah khan zeidah kan hmuh khawh? Laimi negative thinking kha bantuk a ngeimi pawl cu nan ca phawt le nan comment khan dawi khawh dih nan si. E mah khan zeidah kan i cawn dingmi cu Thangthang pa te hna mifim an si caah an rum. Kha hna pawl i suhbu in zeitindah tangka an cawk ning thong hnih kum 20 ah cyber truck kha order cang. Kha bantuk idea a ṭhami tampi kha negative thinking na si cun na sung. Okay, mah vial ka sala pakhatnak i cyber beast kong he pehtlai in Mizoram lei ma zei ma ma kha kha kan hmanthlaknak kha an lak i Thangthang pa nih motor aa cawkmi ho man in an caw ngia i India ram i vanlawng panga cawmi cun caw ngia lo hei ti te hna kha mi kha bantuk negative thinking pawl nih khan kha kha post kha lai le sa la kha vai kha an tuah. Kha bantuk kha Laimi kan thinlung a niamnak pakhatnak maw? Zeipaoh va si sehla kha cu nangmah ruah ning si. Sihmanhsehlaw kha bantuk na ruahnak nih thil tampi na sung. Tahchunhnak ah cyber beast truck hi paw tuk cang sehla mah lawng ti kha kan duh hoi lai Laimi thinlung cu hmaisa bik i a hmu hmasa thei hmasa a ruat hmasa mi khi kan duh bak lo. A kei cu ka duh lo ti an duh lonak kong an chim khawhmi cu a malice tlawm tuk ti lawng si. Thangthang pa te na cu business men bak an si. US mana Laimi cun mirum pawl a si ve. Kha pawl an ruahmi cu a zungzal i datsi gas le oil te pawl maintenance kum kua kum hra simanking ah zeitluk in dah ka tlo timi tuah kho kha kan hmu kho ti lo. Negative nih cun a thinlung in ka khar cu. Amah le tlawm tuk lawng a kal i kan duh lo tinak in insurance le maintenance ah zeizat dah dih lai, zeizat dah ka save, ka save le ma save lo ti khi kan tuak dingmi thil tampi lakah khin kan hmuh khawhmi cu amah le ti tlawm te lawng kal kho lai hei ti hrawng kha mah vial siseh pakhatnak ka chim duhmi cu kan thinlung hi negative mindset i kan kal i positive kan kal lo cun kan sunghmi tampi. E pahnihnak ah vai ah thil dampi si than i naite kha post tuk tikah khan a kaimi um. Mah kha Laipa kutzung zong nih khan zeidah post ti ahcun bia le lam aa phak ca kan chimh hna lai maw? Vai ah Vantlang khuami Pu Hrang Thang cu CNF nih ceilak an velh ti kha si. Kha kong he pehtlai in zeimaw zeimaw mi nih an post tikah khan kan comment hna. Kan comment le cangka tein mihi post te hna an ka kuat. Cun CB le AA le kong ca ṭialmi a ka comment tikah Falam kan unau pawl nih Thantlang hmanh nan la rih lo, Hakha hmanh nan la rih lo tiah heh tiah an ki den. Hi kong he pehtlai in kan ruah dingmi cu Falam kan unau pawl rak i ralring u. Mit i chin riangmang i khuazoh, hna i phih riangmang i mi bia ngaih i mit i huh riangmang i khua ka zoh ti cu a si kho lomi si. E hi ka bia theimi nih rak sa ro Falam kan unau hna nih tampin thei hna seh. Atu ah tilim operation Lungkhar tlang hrawng, Awtu tlang hrawng an lak dih hnu ah Thlantlang ṭatkung an lak i atu zongah NLD zung ah aa ruldupmi, a rolmi atu tiang an bawh hna an dohmi hi nan mit nih hmu lo ma nan hna nih thei lo ma? Falam kan unau pawl nan sual bak. Hi tluk kan ralkap hna nih an nunnak an pek. An pek cuahmah, an i hliam cuahmah. Har le fe nunnak le caan le hliamkhuainak an nun chungah an kutke hmanh a him lomi zong an um. Mi chambau dokita tiang i a phanmi a nunnak liammi an um i cuticun Thlantlang ṭat kung zong an lak dih hnuah atu tiang pehzulh in an kal. Tilim operation ah Lungkhar tlang vialte, Otu tlang vialte, C3 camp vialte an lak dih hnuah ṭat kung an lak dih hnuah atu tiang an kal cuahmah mi zeitindah ral nan tu lo, ral nan do lo nan kan ti khawhmi hi a si kho ma? Hi vei kha ka vun pe te lai lai pa ku cung ca phawt mi kha ka lung chuah lio ah. Cucaah cun a siahermi nih mah vei hi phaw cu thei ve hna seh Falam kan unau zong nih hihi pengtlang huatnak in ka chim duh lo. A um nih Falam le Hakha Thantlang hi huat kan duh lo sihmanhsehlaw Falam lei kan unau a hrutmi pawl nan hruaitu nih nan thluak an in ṭawl hna i nan hrut dih cang hi nan molh dih cang hi. Zeitindah Thantlang ṭatkung zong an lak ko kan ralkap hna nih an nunnak le an kutke le an thisen an pek i an tuk cuahmah ko mi hi nan mit nan i chin i khua nan zoh nan hna nih ni phih i khua nan ngai a si kho lo mah bantuk hi ṭha lo. Miphun i huatnak si kha bantuk kha line cung zong ah ca ṭial hlah ningzak zong na si. Na te nau tuk, na lungput a ṭei fiak tuk, auhṭan sa bak si. Thantlang an lak rih ṭung lo lai khal nan hei ka ti. Khoi Falam kan tuk lai te statement vui dan chuah. An du an zamter hna, an kiar thul an zamter thul hna, an tuk ṭung lo. Ya Thantlang an tuk ko ṭung nan hna ma chet. Nan mit ma caw. Asilo nan mit hi nan au ko ahcun khawng tawn le hrah chah rumro ruru le hranghrang i lihchim le thil tuah i timh hi thil dik lo si Falam kan unau le Falam le Hakha Thantlang tin chim ka duhmi si lo kha bantuk pumpak tete kha comment zong rak kai ti hlah u. Mi thinlung nan batter tha a ba kha bantuk kha. A tluang tein thil a kal kho lo. Mi nih nunnak pek in khua le ram an doh an lak ko mi nan hmuh i a vuivui khat hmenh kuanfang pakhat hmenh meithal puah khat hmenh a puah lomi nih cun zeitindah nunnak pek in ṭatkung te hna zong a lami Thlantlang cu ral nan doh lo Thlantlang nan la lo nan kan ti khawh. Ka Falam lei kan u le nau kan unau hna ca kan cah hna. Kha bantuk minung pawl kha cu mi thinlung nan batter a nuam lo. Nan hruaitu pawl nih anmah ṭhanchonak le rumnak le mithmai ngahnak ah khua an khan i politic an in rawt hna i deity politic cucu nan ri nan hrut taktak. Ramkhel ahcun a hrut bik nan si lai. Nanmah cang cun kan fim rua bawi le teketu le HR le bangia ah holh le ta interpreter ah PGPA ah manager nan si kho men. Lung ah ṭhin mi ci bu. Kha bantuk kha cu ek min a kan rel lo. Ramkhel kong kan chimmi si. Ramkhel he pehtlai cun na HR nih a thei lai lo. Na manager nih thei lai lo. Na business zong nih thei lai lo. Cucaah cun Falam kan unau hna biachim rak i ralring cang u. Catial i ralring cang u. Hakha Thantlang nih an doh bak. Ok, mah pakhat cun a pahnihnak ah a pathumnak tuan deuh ka lanhtakmi kha mah Falam lei kan unau nih Thantlang an lap cang maw lai kha law zei ah nan ka timi pawl kha ka duh lo. Thinlung a ba a reltu midang ca zong a ṭha lo. Ti pah khin an hau. Nan moral a niam tuk. Nan thinlung put khi a ṭei fiak. Fihnungmi Bible ca i Jeremiah i minung thinlung cu a lu yu yun daw seh tabaw si de timi bantuk kha si. Kauci sin le yu yun kha bantuk a niammi a thurhnawm i a tei fiakmi kha cu teinak zong phan lo. Kha bantuk Falam lei mipi nih kha bantuk thinlung niam nan neih cun thluachuah zong a lut kho lo. Nan thinlung lila nih khan thluachuah in kaa phih. Teinak nan hmu ko lai lo. Nan miphun a ṭumchuk lai. Kha bantuk kha phung si lo. Mipi hrimhrim hi kan fim hau ve cu. Khakha siseh, Falam kan unau pawl kha an hrut tuk i Thantlang cu an la cang ma an doh ma an doh lo an ti. Falam ah meithal zun kha min an puah lomi Thantlang ah tatkung te hna an lak dihmi khi nan nan mit hi man in mitchin i nan hna hi dan in i phi mitchin bu khua hmuh khawh si lo ti khi rak thei cang u. Okay, cun vei ah CNAF kong atu tiang ah minung pumpak sualnak a kawl i a char i aupi lengmang mi hi a ṭha lo men. Kha bantuk negative mindset kha zeitik poah ah a pathumnak i chim ka duhmi cu zeitik poah social media na kai zongah dawtu na ngei lai, huatu na ngei lai, mi vialte nih duh dihmi le dawt dihmi si ding cu i tim duh hlah. Pakhat khat nih Zeirel awk an in hngal lo, biapi an in ruah lo zongah ram dawtnak le miphun dawtnak le lungthiang te rian na ṭuanmi sin kha kong an buai lo. Atu cu CNAF pawl upa deuh pawl nih zei nin rel lo ruang ma si ma nin theih lo ruang ma si ni thinhung na ai puang i CNAF ṭhatlonak na kawl i ca na phawt i kha bantuk thil na tuahmi kha thil ṭhalo si. Ngol cang u. Atu ah hika hin Vantlang khuami Hrangthang cu CNAF nih ceilak an velh timi kha comment ah an rak ka pek cu comment ah ca dang i kan i comment nak ah khakha zeidah an tuah duh ti cun CNAF an sualnak kha si. Kha bantukin mi pakhat pumpak sualnak hi kan i kawl ding si lo. A kawltu nangmah lila khan a sualnak kan in kawl ve cun na tang lai lo. Minung tham cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh vawlei ah a tling dih kho lo. Khattelei cun kan sualnak um dih teh. Mah lawng lo community phu rianṭuannak organization pi cu zeitindah perfect cun No one is perfect timi cu kan theih dih ko. Hohmanh an perfect kho lo. Nobody si hohmanh khi perfect um lo. Pumpak men a kan perfect lomi cu zeitindah organization pi cu kha vialte minung phu ahcun CNAF zong pakhat nih cu misual zong um ko lai ta zu ding zong sihmanhsehlaw kha bantuk thil kha thil biatak si ahcun an cunglei upa hruaitu nih an zulhdawi lai a herh ning in action zong an lak ko lai an tawlrel ko lai. Khakha nangmah nih va phozar le va vahpi a hau lo. Pumpak na rem lo ruang ah ma na innchungkhar khar man na tling lai lo. Kha bantuk kan ruahnak khi a ṭha lo ngaingai. Pui te ah khin hmuh ning kan chim ta please. Okay. Ya, mre ma ka ka vun chim din ka vun chim ve la pu pui te ah zong. Ka chim duhmi cu CNAFP CCP ah khin a tleitlengpi, a rulpi, a policy pi a din na theih cun a za. Kha chung i minung cu cathiam deuh lo zong an um lai, a thiam taktak zong an um lai. Tlawmpal te a fim deuh le fim lo deuh an um lai, khual tampi tlawngmi um lai, tlawmte tlawngmi um lai, vawleicung pumpuluk a hel dihmi an um lai, Laitlang pumpuluk a hel dihmi an um lai. An i lo lai lo cu an ruah ning tete zong tlawmpal aa luai lai sihmanhsehlaw zapi ca thil ṭha an kalpi lio an i tlaihmi tlaihtleng a dik ahcun a za kho lo ma. Pumpak pakhat nih anmah men nih an va theih ti lomi khi hmunhma kip i minung pakhat pahnih sualnak na va khawmhsuatmi nih khan zeidah chuahpi? Nangmah ca zong hlawknak chuak a chuak lo. Mi retheihtertu le organization hrawktu community chiatchuahtu na si cu. Cucaah cun nangmah cu chim hlah. Risa organization chim hlah, community chim hlah, Khrihfabu chim hlah, na chungkhar chim hlah, nangmah pumpak min khin chambau lo nak a khat mi na si cu. Cucaah cun kha bantuk sual kawl kha cu hmang ti hlah usih ṭha lo. I keimah zong hi khain kong ka chim. Asinain kan chimh hna kha a tlangpi general in theih lo nga lomi pawl ka chim i atu ah vawlei pumpi hmanh nih an vun thanh cuahmah ko hi ka chimnak kum hnih lawng si hi. Kha khan pumpak ka hnorsuang hna lo cu. Zatlang in general in zeitluk tiang dah an dirhmun pi si timi general in tahchunhnak ah CNF hi tu nan chim bantuk hin sualnak khi kaa kip lo ah AA te pawl bantuk khan an ek ve na seh an zun va che na seh mi inn tual kip mi inn hmai kip ah lam kip ah an ek kha rut tak loin kalnak ṭhalo le zoh awk ṭhalo va um sehlaw nan ti hna ding si cu. Ka ka vai ah ka chim cun a karlak ah maw tu kha pathumnak si pahnih tang rih vai ah puite puite ah khin hmuh ning kan chim tuah please ah si ah puite ah zong perfect tu sara lo sin kan theih ding mi cu zeitik in dah ralkap tlak timi zong kha nan theih ko kho mu. Kachin ram zong ah Kachin pawl le an dirhmun tiang a thei i ralkap tinṭan zong ṭha tein awng i dothlennak a saupi ei te ei in aa tel i Falam Hakha Matu sining tampi a theih dih hnu ah bia chim mi si. Mi khi khi bia chim ah khin caw tho no khan experience a tam tuk mi si. Cun minung a si caah a caancaan ahcun CNAF lei ṭanh deuh tuk in bia a chimmi lo lai. I khakha a herhmi si. Annih cu ralkap a si caah a caan ahcun a bia zong a hrang deuh lai nain pafim si. A bia khi va zoh, tam deuh in va ngai u law Puite ah khi Falam lei kan unau nih khin lungfah lung in an rak soi caah a si. Mikhi khi pa khi mifim si. Zeiruang dah mifim a si ka ti kho ti cun tuanbia theih lawng si lo, experience a ngeih lawng si lo, a phaknak hmun a tam lawng si lo, ralkap a ṭuan lio lawng si lo, Chinram a dawt lawng si loin a bia khi point a ngei peng. Aa hnih thum lo, aa duada lo, aa uk ak lo. A piang tuk, a fiang kho tuk a bia khi. Tahchunhnak ah Hualngo ram kong a chim zongah a si ciami tuanbia zong in a phaw ṭhawh khawh i a si lonak kong zong piang fiang tuk in a chim khawh caah Puite ah khi atu ka chim bantuk in minung sinak in khattelei hmumi caah cun over zong ah nan ruah khawh men. Khakha tu kha cu nanmah ruahnak sin keimah mithmuh ahcun minung kan si caah 100% cu mi duh ning ahcun kan tling lai lo nan keimah ka hmuh ning ahcun Puite cu paza si. A biachimmi khi a dirhmun he a kaih. Annih cu ralkap si cu, CNA si cu, party si lo cu. Cucaah cun kan pu Solomon zong khi zei ruang dah an soi lam an theih lo ca si cu. Ralkap an si cun ralkap holh in holh ding si. Kannih cu ka dua le hna, Khrihfa zeimaw Khrihfa upa kan si nan dawkaw kan holh khi vai ah Min Aung Hlaing a chianphet timi nakin a chiat deuh cu. CNF sualnak tan ah kan kholhmi khi vai Mah ca khan bia kan chim tik zongah kan dirhmun le cawṭhono khan le kan sining khi aa pehtlai dih cu. Tahchunhnak ah, keimah nih ka chimmi ka biafang le ka dirhmun aa kaih lo cun ngah lo cu. Chinkian dang cawleng dang ti phun i kan mipum tuahsernak sining kalpi mi le kan bia aa dan tuk ahcun cucu yoh ti um lo timi cu si cu. Okay. Biahalnak pakhat ka duh. Kachin K3C an in an chuak maw? Kachin K3C in an chuak maw timi hi Thang Uk ka lawm. Fiang tein ka thei lo mah kong hi cu kaan let kho lo. Sihmanhsehlaw si a hnu deuh i US vuanci nih vai Tuluk i Min Aung Hlaing a rak ton hna Wan Yu nih a rak ton lio hna i an ton hna cun Kachin kha aa tel lo. I K3C in a chuak ma timi nakin zeitindah a si khawh deuh ti cun K3C ah zei ruang ah dah aa tel ti lo ti khi a si deuh. K3C kan ti tikah annih hi mahamei anmah te an kal ruang ah si loin keimah nih ka hmuhnak maw ramdang nih hi hna phu hi cohlan tlak an si an ti ruangah an khawmhsuatmi hna si Kawlram hriamtlai phu lakah maw. Cu ruangah anmah K3C cu ni kom ko lai mahamei an si ko lai asinain an chuak tinak nakin zei ruang dah an i tel lo timi hi ruah awk um. Cun mah kong te khan na vun ka hal ca mu. Kachin Pungbung GSP timi si Lai thla lamang mi mit hman nak aa benh mi phintun kong zong King kong zong chim lengmang mi kei King ka uar ngai cu mu ka uar ngai ti cu zeitluk in dah King a rak biapit le a sual timi pawl kha saupi ka rak vei ve mi si ka rak ri ve. Kha pa zong kha ka zoh lengmang ti khi annih a policy pawl khi CB lei phun AA lei khi a kal ngai cu. Chim duhmi cu atu i K3C chungah K2C lawng an vun tan tikah hin thil tampi cung kho men hi zei paoh va si seh law kha kong ha pehtlai cun ka hngal lo nain Kachin zong hi kan unau an si nain ruah awk tampi ummi cu Chinmi he cun unau kan si ti lawng a si i khain an i tlaih ning a rak fak tuk le hna. Chinmi le Kachin kan i pehtlaihnak hi kan pa le CNF nih fiang tein kan chim kho hna selaw ka duh ngai hnga. Caan ka ngei ahcun caan a ka pe khomi cun interview ka tuah te hna lai. Hi Kachin le Yakhain kan i pehtlaihnak a sang ngai thuk ngai. Kha tikah Kachin ram nih sipuai nih me si Tuluk ramri he si. A sipuai zong an tuah kho chim khawh si lo cun Tuluk he aa hnuai hnang tuk mi an si. An rianṭuan ning a chungpi tiang cu theih khawh si lo. Imah tiang lawng kan leh khawh mi siseh. Okay, si cu zeidah kan phak ti cun pumpak in vai khi kan hmuh ning khi negative thinking in kal ding si lo positive hi a ṭha bik. Cun ahohmanh perfect khi um kho lo perfect khi keimah zong nih khin a ka huam i an tampi ve bantuk a ka dawm in tampi. Social media kan kai zong mi kip nih kan duh na sa kan daw na sa nga lo. Kha bantuk na ti ahcun dirhmun na ngei lai lo. Mi duh in bia na chim cun na policy na tlaihtleng te na kal lai kha chungah a lungtling ve mi cu an rak i fu lai ma kha tleng khat thu van va bang timi kha si cu yi line le kung line na duhmi line te khan ding ter in na kal lai cu chungah cun nangmah line khat khan ra lai kha pawl kha a fek mi si zei kan tuah po mi cu si ko kan i tinhmi kawl tung fiang bak lai mu cu cu kawl tung bak ahcun ding teu in kan kal lai CB a pial hau lo AA a pial hau lo Kha bantuk kha pasal dirhmun si, nusal dirhmun si, tinhmi ngeimi si. Cucaah sipuai tama pawl zong khi phaisa an duh ve caah phaisa lei kong kha an cawn ve bak, an thiam ve bak, an kal ve bak, an rum ve bak. Nangayi zong cu si ko. Cun nangayi hi ti ti kan ti tikah a thuh tuk tikah maw. Hi ti ti kan kal lio zong a hnuah khattelei ah aa pumi khin um cu. Dr. Ngun Cung Lian hei ti te hna pawl zong cu kha ti khin NLD an lut chuak cu Chiangkhai party ah ai ti bantuk mu. Sihmanhsehlaw na kal lio ah khin e ti khin ti ding si lo. Piang piang fiang fiang ti na dirhmun zong CC dirhmun si CC bak lang ngan ten hlang ka ro in a CC bantuk CB bantuk AA bantuk ruldup an ti cu Lai holh cun kha mi ruldup mi cukkali an ti kha bantuk kan um ding si lo pa cu a kan huami zong cun um phung si ko na kanmah pumpak nih mi khi huat i tim ding si lo a ṭha lo huatnak khi vai tim ding si lo cu ruang kai cu pumpak taktak hin hnorsuan cu kan duh hna lo sihmanhsehlaw a molh tuk mi tete khi cu den pah khi an hau thulh khem taru law kan kun vei ta la. Thun thun ka si bro. Okay, thank you. Yeah, thank you bro. Ma ka kong kha ka rak kawl ve lai K3C kha maw. Vai K3C K2C ah khan Kachin le Laimi kan i pehtlaihnak theih ka duh ngai ko keimah zong nih. Theih deuh mi nan cun atu bantuk bia ka chim te khin nan theihmi kha comment rak tuah ma ka a ngai ve tu a zoh ve tu ca keimah ca zongah ka theih lomi tampi nan theih ve cu nan chim lo si cu. Cucaah cun hi ti ti speaker bantuk kan chim a theih bik kan si rua ti zong i ruah ding cu ka thei ve lo. Ka theihmi tu kha ka chim bia si. Nan theihmi tampi ka thei lo, nan hmuhmi tampi ka hmu lo. Cun kan hmuhnak, kan theihnak le kan phaknak le kan cawnnak zong aa can lo, kan seh-un-sa hmuh zong aa lawh lo ca khan sharing kha biapi tuk. Kei kei i ka hmaithlak mi cu sharing kha si ko. Cu ruang nan theih ko le kha ni ping nge te pawl zong phunphun ka hei tu e a ṭhahnemmi ca zong khan va um ve. Hika te hin Tuluk nih TNLA khadah tahnak kahnak ngol dingin timi hi na hngal maw? Aw, mah kha ka chim cang kha ta. Tuluk nih TNLA kha fak taktak in warning a pek. Mah kha kha warning a pekmi kha a tu si ti si lo. Anmah TNLA chimnak nawlngeitu kha nu a si. Wei Wei Nuai Ye U timi si. TNLA hi chimnak nawl ngeitu kha Pa Khar maw na, na comment kha ka van in leh ta la. TNLA hi chimnak nawl ngeimi kha nu a si. Kha nih khan a ti ko. An kan pekmi hi uh, Sueli in Bahu in an kan pekmi ca hi kan zoh i kanmah lei in official in lehnak kan tuah lo. Ti hin men zeidah kan hmuh ti cun Tuluk nih khin ka chim lengmang mi kham cu amah neset kung tu hi ke a humhimnak a sipuai hi control khawhnak dingah Kawlram chung in ngai hi kha aa thlak mi si. Min Aung Hlaing a sai un sa lo, democracy bai a sai un sa lo, amah i Kawlram chung in kung cian lak i kung chaw kha Kawlram chung lila a zuar, neset kung tu hi vialte tlaih dih. Cun Yakhain ram hrawng i tabawa dat ngui pailan pawl kha tlaih. Kha pawl a sin pit kan cun aa tinhmi si. Cu ruangah Mose tiang ah mai Chin Sui Ho zong an i khat lawnglawng ah US dollar in a tuah pian khi 1.5 million si ti kha ka chim cang kha maw. Kaih dang cu va chim rih hlau. Ka Chin ram le Tuluk ne ne mei khi cu va um rih seh. Cu ruangah a lei in mi TNLA hi hrang taktak in a cawl i palawng an si cu palawng. Mi TNLA hi an hran tuk caah Tuluk miphun pawl Kawlram ummi Suaili hrawng vei hrawng minung pawl i inn le lo ca zongah ṭih a nung na hnorsuan hna lai caah kanmah ha i fonh law kanmah ṭhithruainak tangin cawlcang te an ti. Chim duhmi cu Tuluk nih cun a sipuazi le a minung le neset kungtuazi kei kha a biapi in a hmaithlakmi si. Cu ruangah cun TNLA kha fak taktak in a hro. TNLA hi kuak khat ah a la ve mi si, Khin Nyunt nih a pek ve mi ṭhiamṭhiam an si. Palawng an si. An hrat ngaingai. Pa U zong kha PNA kha PNO kha mu Pa U hi an rum taktak cu company he ba hai nge he pa kan mai cu kal min the la Pa U company PNO PNA cu a ci ce bakin an company min tlang tlang ralhrang sipui rak tuah thingmi zong kha an si ve tikah kha pawl pu pawl he zong naite kha fak lak in ka ani ka ning he a fa ning he meithal kuang te hna an thluak zong pawt dih lak ni deng he an i kap. Chim duhmi cu an hrang ngai i ahohmanh an hual hna lo. Tlangcung mi hriamtlai phu zong kha zeimaw ti in um ahcun an huai bak hna lo. Palawng he an vun hrang ngai. Mah ruangah Tuluk nih khan warning a pekmi si. Anmah lei nih an let rih lo timi kha. Cun Puite cu CNF ral kap na ti le CC pei deuh ko hna khi. Ok, mah vial si selaw ka hin abawi abawi ti timi kha puite ah cu CNF ralkap na ti le CC pei deuh na in ti. A si kho ko ah kan thei dih lo sinain policy kha cu chim cio khawh si. Mipi zong nih sinain policy nan policy kan duh lo ti tikah a khan kan dah chapter kha chim khawh ve hau. A khan number chapter ma zat i nan timi kha kan duh lo hei ti bantuk khan ningcang tein kan duh lo hei ti zeidah nan duh lo ti ka thei lo ti cu ngah ve lo cu mu. A theihnak um ve lai. Chim duhmi cu a kau deuh in zong in a ruang tampi um ko lai i kha tiang tu kha cu na tinak a zawn te a dohnak zawn te zong kha vun cham vun chim chap khawh khi a hau hnga i zeipaoh sala puite kong nan ka hal caah mah pumpak in paza si maw. Kachin ram zong a ṭha tein training kai 88 89 in biatak tein aa tawlrel i Laitlang hmun zapi cun Chin ralkap sin i ralkap he tampi rianṭuan cangmi hmuhtheihmi zong a ngei vemi si. Zeipaoh siseh law cathiam le mifim kan timi nak hi cawnnak hi a thiammi an um bantukin original i a fimmi zong kan um. Cun a cheu cu a fim zong fim, a cawnnak zong saumi kan um. A cheu cu cawn lawng cawng i ca lawng thiam i a hrutmi kan um ve cu. Ca cun fim le fim lo tahnak khi cawnnak a si hrimhrim lo. Cawnnak cu a thiam sang te kan o hna. Fimnak cu minung sining theihthiam, minung duhnak, mi ngaihchiatnak, lunglawmhnak le thil sining zawndamh khawh le a chehne ah in mu thil cangmi zoh chun thiam kha fim cu si ko. Kan pawngkam ca dawnkhantu si lo ding te hna, mi lungfahnak ka tuah ma tuah lo hei ti pawl thleidan khawh kha fim, thleidan khawhnak kha fimnak cu si ko. Cun ka hen pakhatnak ah ka biadonghnak le sinan nih khun ka vun ve ta lai. Zahan Pu Pu Lal Dum nih a chimmi cu Bangla, Mizoram, Manipur, kan dihlak tein unau pumkhat kan si khawhnak hnga zo timi ah kan dir khawhnak kong a chimmi ah zeitin na hmuh ning si? Se a chimmi cu ka ngai lo nain maw zo timi kha lawlaw se cun a har lai. Ni a ruang tampi um. Khi ka lei Manipur le khi Meitei te hna khan um ve maw an tampi. I khati ti ti ding ah khan cun a har ngai. Atu hmanh khi Naga khi Chin mi a tel an duh bak lo cu. Naga nih Chin kan si lo, Chin ah nan kan telmi kan duh lo an tinak zong um caah ka sep ma sep lo dik. Kha kong kha theih taktak nan duh ahcun kawl zong ka rak kawl te hnga pumpak ah ka messenger ah rak ka vei te la chim duhmi cu Naga zong khi Chin miphun a rak tuah sinain an duh lo. A ruang um. Cucun duh lo tikah zeitin dan chim ti cun Naga kan yuya thungsan le kan thil pawl zong khi Lai thil ah a cang lai i kha bantuk kha Naga miphun lotlaunak thil pakhat ah Naga miphun hrawh ning kan duhnak pakhat ah nan hman khawhmi thil si ti lei khan an chim ve mi si. Chim duhmi cu zo ti zong khan a kal khawh lonak a tampi. Khikhi Manipur hrawng, Bangladesh hrawng i ummi Laimi, Mizoram ummi nih khin zo ni ti tikah kan nih khuachak an kan timi Chin Laimi hi ya Chin ah kan i fun ko ṭung ti kha um kho. Chin le Zo ah a kal khomi kan si. Cun kan ruah dih rih dingmi cu ZBC Zomi Baptist Church ZBC cauk te hna zong kha Khrihfa hlabu tiah an mer cang kha mu. Kha bantuk kha a ruang tampi um caah khan ZBC men kha tu khin an au duh ti lo. Zo timi Z hi uar lo ngaimi biafang ah a tla ngai kha titi ka ti tikah Mizo kha si lo in mu. Zo timi biafang hi kannih nih hin cun a har ngai. Amah pumpak zong cun a kaupi ruah khawh zong a ruahnak kan phak khawh lo zong si ko lai, mifim zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw vai zo timi ah hin cun fawi le bai in a har rih lai. Kannih Laimi khi kha bantuk caan paohpaoh ah khan lungrualnak lei ah kan lung aa rual lo zong hi kan fimnak zong cu pakhat cu va si ve mu. Keimah ka hmuh ning ahcun ya Chin ah hin kan i fun ko lo. Chin um ko mi cu zo ahcun e mah zawn te hin zo timi hi maw atu Tidim cheukhat nih khin Tidim nih ti duh lo, Lai nih ti duh lo i Zomi nih ti Kawlram an um ahcun zei miphun nih ti Chin nih ti cu Chinmi lakah Chin nih ti duh lo. Sihmanhsehlaw Kawlram an phak ahcun Balumyo le ti Chin. Zo ti cun an thei hna lo cu. Hi cu ruangah Kuki ya Kuki Thado kan tam tuk i khi pawl khi cu Khampat lei khin an um pa cun Manipur lei Bangladesh lei i ummi pawl le Mizoram ummi nih cun zo cu an duh men lai nain anmah khuachak ta cun har lai. Okay ma tiang seh na ngai i tungtat tu se ci taktak ka si lem lo mu ka lawm kan palh sual lai. I keimah hmuh ning maw? Zo ti kha dai kan har rih lai. Chin ti kha a tlangpi a process ti tamlak a kal cangmi thil pakhat si ve ti khan mu cun ka hen a bawi a bawi pui te a CC a doh ban nai sai lo CC dohnak cun a chim bal lo se. Ahu Chin uk te chimmi kha kei zong ka zumh ning si Pu Puite ah nih CC a dohnak hi cu keimah pumpak in ka thei bal lo. Cun mifim pakhat an si tikah CC chungah remh a duhmi policy zeimaw zong a chimmi zong kho men nan ka thei bak lo. Pu Puite ah nih CC dohnak tu cu okay ma vial siseh law okay tu i ka chimmi kha voi tiang kan vun phan i Kan unau hna Falam hna nih Thantlang kan tuk kan doh ko lio ah ral nih tu lo kan timi kha ka vun den hna nak kha kan phan i negative thinking hi ṭha lo positive hi khoika poah ah khin hawikom sin zongah community zongah a tluang ve organization pakhat pi mi vai tlamtlin um lo cu ruangah CNAF pumpak i sual kawlmi ca phawtmi kha i ralring cang u i ka i Vantlang khua khuabawipa Pu Hrang Thang CNF nih ceilak an vel ti te hna kha vai mi sual kawl a si kha bantuk in an kan comment ahcun a reltu ca zong a nuam lomi si timi kha cu dih hnu ah Okay, matu cu siseh tuzan hi Hebrew kan sawmpiak hna lai. Comment vun tuah zok zeitin nan ruah cio. E Hebrew ka sawm lai, Hebrew khi zei ruang dah ka sawm ti cu amah nih a ka chawnh. Cun amah kha ah vai ah ah fapa tlau pa bantuk a kiar tik e zeidah a chim lai timi tu kha a biapi mi cu si a lungput a sining tu kha theih ka duhmi si. Amah chim dingmi le nai ngai hi kha kan herhmi si lo. Kan theih lomi zong kha kan chim khawh lai timi kan i ruahchanmi si lo. Cu ruangah cun kha kong he pehtlai in fiang deuh in Hebrew kong kha theih nan duh si cun live ah khan rak zoh te u law. Hebrew kha zei ruang dah tuzan ah sawm ka duh ti cun zei ruangah dah CNAF fak tuk in a duh paoh in paoh khat sawka maw a thangchiat hna mualphoh hna timi kha amah hrimhrim nih nawlnak le theihternak tuah seh timi kha kaa timhmi si. Nanmah lawng hmang kan chimh hna. Amah nih ngaih ve sual si le cu a van ṭha. Khakha ka chimter lai. Mai duh lo cun ka live kha kan ngol ko lai. A ruang cu atu bantuk i kan dothlennak ah khin minthannak paw palok sawsawh men in kal khawh a ngah lomi si. Nunnak pek le thisen pekmi le inn le lo nih a tuarmi thil a si tikah online cung min hmuh duhnak le nami cinak phunphai te hna i kalpi ding khi kannih nih kan i tinhmi si bel lo. Khakha tlawmpal vun chim ka duh. Okay, si cun hawi le vialte hna ka biatlang ka kawm lai maw? E cyber truck kong he pehtlai in zei ruang dah zapi nih negative in comment nan kan tuah lai, nan kan do ti cun vai thil a ṭhatnak kan hmuh thiam lo caah si. Mah kha cyber truck ah khan zeidah kan hmuh khawh ti cun mirum pawl i thil an cawk ning, khua an khan ning, hmailei i phaisa zeitluk dah a tlo lai, a save lai timi an hei hmuh ning, let u muh an ngah ning, maintenance ca tiang khua an hei ruahmi tu khi i lak thiam hna usih. Cun cyber truck kong he pehtlai in theih deuh nan duh zong nan mah cio te zong rak leh lau. Kan pa Thangthang pa khi mirum a si i mirum cu an fim ca an rum ve cu. Fimnak a ngei ve mi an si. I kha hna pawl sin tu khin idea tampi lak khawh khi a ṭha. Amah kha pumpang ka uar bel lo, ka ṭanh bel lo, a sining zong ka thei lo nain mirum a si ca mifim si cun a biachim ka ngaih tik zong paza a si. Kan i lak khawh dingmi cu anmah chungin kanmah ca a miak hnga dingmi kha i lak ding khi si ko. Kan thinlung ka kan khar negative sa i kan um ahcun kha bantuk mirum pawl nih an hmuhmi thil tampi kha kan sung si ko. Cu ruangah cun cyber truck kha na duh lo cun na duh lonak kong kha nangmah tein fianternak na tuah kho ma maw? Thangthang pa cyber truck interview ka tuah hlanpi ah khin ka leh la bel cang. Mah le zeizat dah kal kho, a battery zei bantuk pungsan dah si, battery chat nak tuah ding ah zeizat dah dih lai, a tire zei bantuk dah si. Chim duhmi cu keimah nih ka theih lo ca interview ka tuah si loin zapi ca a ṭhahnem dingmi le cun kha chung ah zeidah kan i lak lai timi kha bantuk na hmuh thiam lo paoh cun na sung. Atu cyber truck khi tu hnu kum nga paw tuk sela. Na duh bik ah cang khomi cu dang motor cu ual ching hau dasi man fak tuk na thei lo ma Chicago kalnak tiang ah zeizat na ti la tua pian ahcun zahnih na di lai Chicago vi khat na kalnak ah mah si cun Chicago vi hra kal la na di lai nangmah lila nih na kan cawnpiak te lai. Chim duhmi cu cyber truck a ṭha i cawk ka ti bak lo hi mu. Thil ṭha kan hmuh thiam khawhnak ding ahcun negative mindset hi thlau bak ding si. Negative mindset na ngeih cang hnu ahcun a dih. Cucaah cun Thangthang pa nih ṭhak aa cawkmi cu nan caw ngia i India ram ah mizei pa nih tiah vanlawng panga aa cawk caw ngia lo. Vanlawng panga cu business ca a si cun Thangthang pa cu amah nih amah pumpak ca a si leng ah Laimi nih kan ngeihchun a si tikah khan kan vun lawmhpi mi si. Kha bantuk thil tete kha a hmuh zia kan thiam hau. Kha ruangah khan keimah nih ka nih sawh le sawh lo ka buai lo. A main point kha nan hmuh khawh lomi nan zapi ca ka siaherhmi kha nan i lak khawh lomi kha a pam tuk in ka thei. Thong nih kum 20 in a cawk cu dollar 100 in tuak ko. Atu thong nih kum 20 le kum li rak la an ti khin phaisa pek dih cu. Chim duhmi cu suh bu in a cawk cu. Kha bantuk idea cun GC ca hmailei ca maintenance zeitluk in dah a save lai timi hei hmuh ning te hna. Kha pawl kha mu. Cu dih hnu ah pahnihnak ka chimmi atu cu biatlang kawmnak si cang maw? A hnu kaimi nam ca khan pakhatnak ka chimmi cu cyber attack kong ah negative mindset in video dang hna khan vun sar an vun timi kha negative mindset na kal ahcun thil ṭha kha na ei kho lai lo, naa sungh tuk na ca a paam. Mu a ṭhatnak le na ca a hlawknak le hlawknak lo aa kaihmi si lai le si lai lo tu kha biapi deuhmi cu si. Na duh le duh lo tu kha cu nangmah pumpak si cu na duh lo ti kha si loin kha chungah khan zeidah na caah a ṭhahnemmi hmailei ah idea naa lak khawh timi tu kha chim duh cu. A pahnihnak ah Thantlang nan la cang lo ah nan tu ma a kan timi kan unau Falam pawl rak i ralring cang aw. C3 camp an lak, O2 tlang an lak, lungkhar vialte an lak dih hnu, Thlantlang tatkung an lak dih hnu ah NLD zung ah a rawlmi ralhrang tu tiang an bawh hna. Kan ralkap hna nih an nunnak an pek an do atu tiang. Nan mit nih hmu lo ma nan hna nih thei lo ma? Hi tluk in Thlantlang an do tatkung zong an lak ko Thlantlang nan do lo nan la lo nan ti. Khoi Falam ah meithal kuan kuan khat tal nan puah ma? Cucaah cun kan unau Falam pawl a khua peng in biachim ka duh lo. Cun pumpak i kha bantuk online a kaimi mihrut pawl kha nan hruaitu pawl nih deiti pawl politic an in rawnh hna i zumh hlah u. Hi tluk Thantlang an doh ko an kah ko cuahmah nan mit nih hmuh nan hna nih a theih ko mi nan mit nih chin riangmang in nan zoh nan hna nih nih phih riangmang in nan ngaih i Thantlang nan doh ma nan hei ti. Kha bantuk kha ka duh ti lo. A reltu ca zong thinlung nuam lo. Kha bantuk kha remnak a har tuk. Kha bantuk kha miphun ca ralsartu thlaici tuhtu nan si kha rak i theih ralring nan pumpak hrim nan ningzak seh. Thlaici ṭhalo meici bantuk nan si kha. Atu ah Thantlang an tuk, an nunnak an pek, an thisen luang, an kutke hna an i hliam i dokita tlamtling lo dirhmun an phak ah hin ma Thantlang an tu lo nan ti ngam. Biafak kan chim sual lai cucaah cun nan ningzak seh. Falam le Hakha nan Falam le Hakha Thantlang nan ti cun tu ve u kap ve u. Nan tuk hnu lawng ah nan lak hnu lawng ah Hakha nan tu lo Thantlang nan tu lo ti u. Atu cu Thantlang ah an tuk cuahmah ko. A thlan a kal cuahmah, tatkung zong an lak cuahmah, hriamnam zong an ting kun ah khoi Falam cu meithal zung kap in nan pua lo mi nih cun Hakha Thantlang kong cu nan chim ngam. Dai cang u, nanmah le nanmah kha limhang ngei lomi ningzak nan sinak nan langhter. Cun a pathumnak pumpak in mi sual kawl duh a CNF chiatnak a kawl lengmang mi pawl kha ralring cang a ṭha lo. Organization pi ahcun completely 100% perfect um kho lo. Community zongah, church zongah, family zong, pumpak zongah. Cucaah cun nangmah nih na rem lo ruangin kha bantuk organization a nganmi chung i mi pumpak tlamtlin lonak pawl in mi nih CNAF nih an velhmi te hna, nan post mi te hna kha kha bantuk te hna keimah comment ah nan rak ka kuatmi te hna kha a reltu ca zong nuam lo. Kha bantuk kha a ṭha lomi si mu. Vai i ralring cang u, nan hrut tuk. CNF CNAF kha vialte phu chung in minung pakhat pahnih a sualmi zong um lai ta sihmanhsehlaw kha a sualmi kha hruaitu pawl nih an phak si cun hlathlainak le action laknak zong an tuah ko lai. Minung mah vialte chung a sualmi pakhat pahnih le zu dingmi cu um phung ta. Kha bantuk i organization pi chung hmanh i minung pakhat pahnih sualnak a kawl khomi cu nan sual taktak. Ṭhat lo si kha bantuk kha maw? Kha bantuk ṭhat lonak nan kawl ahcun um peng ko lai. Nangmah pumpak zong kan kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh minung nih cun a sual an kawl khawh cu a ṭha lo. Laimi nan si cun kha bantuk kha tuah ti hlah u. Cun atu kha sui khawng lawng kha fak lakin Kawlram ah linsa ngai a chuah chuah ngai. Bata hi na he ṭihnung ngai cu sui khawng lawng zong nih khan Boda bata an hel ram lam van ram kong kha chim tikah Kawl pawl an hrang tuk cu tu zong khin ti nemmam hlah dothlennak zong hin an ngamh tuk rih nu pawl zong hrang tuk phungki pawl zong ralhrang le ṭang min khat rih biaknak lei zong ah an thi ngan tuk. Min Aung Hlaing nih ana ting ṭai ta vialte Kawl ralhrang nih a kan tuk a kan doh hin Kawl pawl pakhat nih an cawng lo an kim lo hi thei u. Thong nih kum 19 COVID-19 a tlung i Tuluk in Wuhan in a ra mi sin ti USA hrawng Tuluk hi an kim taktak an con taktak hi. An i purung, an thlalau, an ṭih, an phang. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing nih ana ting i Kawl pawl nih kum cuzat Mah vialte an kan hrem lawng si lo ana ting i sualnak an tuah hin khoika kawl hmanh an kim lo hi. Ralhrang dohmi cun doh ṭhiamṭhiam, a doh lomi an hrang tuk rih. Ralhrang dohmi zong aw kanmah miphun nih Kawlram miphun a mi ṭhalo kan si, tainta zong kan cung nih cen ti lo, a kim zong an kim lo, a con zong an con lo, an ning zong zak lo, an thin zong phang lo. An thi ngan taktak hi. Cucaah cun sui khawng lawng zong hi biachim thiam lo cun vanchiat tong kho men. Kawl pawl an thi ngan tuk cu mu. Laimi khi khiti tu khin kan miphun ca kan thi ngan usih. CC ca Chinland Council ca kan thi ngan usih. Cucu pasal nusal nationalism lungput amyothayi lungput miphun lungput si cu. Nu le va kan i sik min ah na chung le cuti a thih kan ngamh lo ma? Miphun pakhat kan si kan miphun a kan khawn ah hin miphun dang sin cun thih ngamh ding kan si mah lak i AA hoi na va ruih vei CB pawl AA pawl ningzak an si kha bantuk kha cu chim zong ah khin nan niam tuk ah sui khawng lo zong kha a chuah sual kho men cu tu kha hallelujah a paw ngai kha bantuk kha cu a pawt tuk zong kei cu ka hrial zei ruang ti cun pumpak zumhnak si e a cheu cu zumtu ṭha a si caah a rak ṭhannak nih khan a ngaih a ṭhannak Khrihfabu hallelujah thei lo mang la hmang mi si cun a piangthar mi le zummi si chim ko lai i ṭhannak tu nih khan a ngaih Lam te hna zong hi kan ṭhannak nih ngei. Cu ruangah cun kan tuah lengmang mi kan hmuh lengmang mi hi biapi tuk ka ti tawn kha. Mifim pawng i kan um i thil theimi nawlei tama pawng kan um ahcun nawlei automatic in a ra thluahmah ko nifatin te kan hmuh kan theih cu. Mihrut pawng le mi sual a khawmmi pawng kan um ahcun kha ṭhiamṭhiam si ko. Cun hallelujah le vei kong kha nai te kha a lar tu kha zong kha kan ṭhannak ning ngei tiah kei cu ka pom mi si. Hakha Baptist Church hrawng lung biak hrawng nih cun an ngamh bak lai lo zei ruangah ti cun an Khrihfabu le an biak an hmang lo sihmanhsehlaw church fate cun an hman holh thei lo nain holh an lam. Hi kha bantuk si kha bantuk pawl kha cu buai tuk ding ah ka chia lo. Khakha cu a donghnak lei vei ah a si mu. Hi nangmah na zumh ning si hallelujah le lui lo ah khan cun buai duh hlah usih. Kei cu makhakha ka lungput si. Amah belte sui khawng lawng hi Kawlram pumpi che nih Boda bata le vei si tikah phungki te pawl nih an chim cang tikah khan ṭihnung ngai. Amah hi biatak tein Khrihfa mi a si tikah Khrihfa mi a ne in Khrihfa mi lei vun zohpiak tikah khin a ca khin ṭihnung in a phan sual kho hnga ti khi keimah ruahnak in ka lungthin a phang pah mu. Cu vial cu ka vun chim duhmi si. E Laimi hallelujah kan timi te hna cu tu ka chim kha si. Kan ṭhannak Khrihfabu zong nih ngai, kan pawngkam zong nih ngai. Cu ruangah cun pawngkam zong biapi, kan hmuh kan theihmi zong khi a biapi. Kan hawikom zong biapi. Cu ruangah pei hawikom zong hi thim thiam hau. CB pawl zong nih hawikom mi zei hi dah ka komh timi an theih lo ruangah an i chuah sual cu. Nanganyi zong a biapi tuk, biaknak zong a khoika paoh in a biapi tuk. A biapi mi cu kanmah lam kan si ko ah. Siseh ka lawm ka bia sau hawi le vialte hna nan cung ka lawm. Hi kan zeitindah si ti ahcun nangmah he pafim na si na ruahnak he a pical. Okay ka lawm tuk na vun ka thangṭhat i zei paoh siseh thangṭhattu zong cu um pung seh ka chim bantuk khan i dothlennak kan kal dothlennak kan kal tikah mi duhnak in bia kan chim lo a timh zong i timh ding si lo na kalpi mi kha kalpi na hmuhmi na policy te tu kha aa hrawm khomi he nan kal lai cucu va cu a ṭial aa khatmi tleng khat an ṭhut bantuk kha si kanmah chan lio cun zilan kunglan mu kunglan cu khakhu bing ba ngia a zumi pawl topa i a suaimi pawl kha si yilan cu a hang tawngmi yilan kunglan khan a si kha bantuk a si cu ruangah cun dirhmun tu hi nusal pasal kan si cun kan ngeih peng hau timi kha siseh aa lawm hi kan tong ṭhan te hna tuzan i he bru ka sawm dingmi cu amah sinin zeihmanh ruahchannak kan nei lo sihmanhsehlaw a palh cia le a sual cia vialte kha zapi sinah ngaihthiam hal duh ma timi lawnglawng kha sawm ka duhmi si. Zei ruangah ti cun annih pawl khi mithmai duh le vei ah khin an duh pawm bia an chim i anmah le anmah khi a ṭhin ni ci an i uar tuk i zeipaoh va si sehlaw atu cu CC lei CNAF lei kha thangchiatnak lei kha a chim lo tikah kha hlan thil vialte kha zei ruang dah a can timi kha tlawmpal biahalnak tuah ka duh. Kha tikah khan amah nih a ka chawnh ca khan bia kan i ruah dih hnu a kalmi si maw Keimah nih khin amah khi ka duh ka herh ka sawmmi zong si lo. Sihmanhsehlaw kan pu Daniel Sakhong zong nih ca a phawtmi um kha ruangah khan kha bantuk pawl kha thil fiang deuh hnga ma tiah ruah ca si. Kha ka lawm. I tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching. Hi chim sualmi rel sualmi um ahcun kan i ngaithiam hna lai i comment hi ka rel pah dih tiah ka ruah i kaa manh ti kan in comment hi thar in ka rak check ṭhan te lai. Keimah nih cun atu ahcun ka vun rel dih tiah ka ruah. Kaa lawm kha kan i tong ṭhan te hna lai mu.